70 ҫул каялла, 1944 ҫулхи нарӑс уйӑхӗнче Муркаш ене туса хунӑ. Вӑл хӑйӗн историйӗпе, йӑл-йӗркипе, паллӑ вырӑнӗсемпе тата пултаруллӑ ҫынсемпе пуян. Район менелникне Чӑваш патшалӑх драма театрӗнче паллӑ турӗҫ. Хыпар хаҫата пуҫараканӗ Николай Никольский, паллӑ ӑсчах Спиридон Михайлов-Янтуш, Олимп чемпионки Валентина Егорова пурте вӗсем Муркашран тухнӑ. Кунта пурин хушаматне те асӑнса пӗтерес ҫук. Муркашсем паллӑ ҫынсемпе пуян ҫеҫ мар, вӗсем ырӑ кӑмӑллӑ та тарават. Уява пухӑннисене чӑвашсен юрри-ташшипе кӗтсе илчӗҫ. Ҫавӑн пекех кунта ал ӗҫ ӑстисен ӗҫӗсемпе курав та йӗркеленӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев калашле, Муркашсен ял хуҫалӑх производствин продукцийӗн пахалӑхӗ ҫӳллӗ шайра. Районта экономика ураланма пуҫлани те савӑнтарать терӗ. Ҫеҫпӗл пӗрлешӳ ҫӗршыври пысӑк предприятисемпе тупӑшса ӗҫлет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ахаль ӗҫченрен пуҫласа пуҫлӑхра ларакан таранах яваплӑха туйса ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Михаил Игнатьев ӗҫре вӗренӳре пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвакансене чаплӑ лару-тӑрура укҫан стипенди илмешкӗн сертификат парса чысларӗ. Муркаш районӗ питӗ хитре. Муркаш районӗнче паллӑ ҫынсем нумай. Муркаш районӗнче паллӑ вырӑнсем нумай. И ҫавӑнпа та эп хамӑн Муркаш районне питӗ юрататӑп, мухтанатӑп. Эпир 70 ҫул паллӑ тӑватпӑр. 70 ҫул вӑл пысӑк дата. Савӑнмалӑх, мухтанмалӑх муркашсен чӑнах та пур. Паян вӗсем пурте пӗр чӑмӑра пухӑнса пурнӑҫри ҫитӗнӳсемшӗн савӑнчӗҫ. Район аталанӑвӗшӗн малашне те тӑрӑшса ӗҫлессе пӗлтерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Трофимова, Андрей Спиридонов.